Ti taga-inap. Saan na makaturog ni Biff? Binasaan ni Daddy sunat ti istorya. Maipapan iti dragon dayjay istorya. Nagtaga-inap ni Biff dayjay dragon. Dako sa dragon dayjay. Nakadakdaka sa dragon dayjay. Kinasapulan ni Biff alabanan daytoy. Bimaba ni Biff. Binasaan ni Mami sunat ti istorya. Maipapan iti dolphin dayjay istorya. Nagtaga-inap ni Biff dayjay dolphin. Nagtaga-inap ni Biff iti madi.